ole chỉ bay vắt ole với hi September ni som ni lại ni ani à chim clip với YouTube channel clear tu song song te với ni à te hun sai ta cái man cái bấy xe này hey social media te kan lo mu to ang kan lo mu to in ka ringa tui pui war chak tui pui ruang char chung chang kha ama tunge ani riat milovin hun anga ma chen kha da ania ti chuan tuna hian riat chua ani tak thu hi karon tar lang don ani token jing tar kwa vela tui pui vi ruang an char social media sang sang post tunge ani riat lo chu riat chua ani ta ama hi sui chung lian ani ti riat ani sui chung lian hi salen Myanmar khuan in hetiang hi thilom dan ani ya September ni thum sang hi sam ni le panga a khan zana pang kho wele duty ten rui hlo kai hnoya a thian te pathum ne man ani ya hetia man ani a thian te pathum ne na an om khom lai hian kuwa kali lok don ti in a chuaka akal sanga ta chuan tlan chenga lin heta chin hi a chan chin an khezui talawani an khiat nu hung bera chu tuna arwang char ani ta ka hi ani ta a ti chuan he ruang thalak te an dara hian sui chung lian anu pui chuan ake atangin apasal nge ani ti fin fia ta ani ruang hi a cheto hle a mi kut tuara ni am ni lovem ti riat ani lova hemi chungchang hi social media te post soilan ani a amai ro chu tun tuma hian khatila makha kanwa zui vak man don lova zui vak po tul lem lova thu nei tu ten man la mai tu ra ngai la anung zanga ero chuan kwa auma hei hi tuina alen na lama thingbung ina aso pop tepo ani thei ani ti anon tar lang ani ruang hi sangau police station thlang an phur chawanga wele sangau tu branch ten pang kho wele kuta an hlan dona pang kho wele hian an khuwa salen khotang kuta an hlan vele don ani kha ruang char tunge ani riat lo riat chua ani tak chungchang kan han sei theite ani ya ruang hi a chiat do hlek to awangin a thalak kan han da te po hi kan han ti blar dewa fia lutuk lova mi puitena kan mo kha himin alanga ama thalak pa ngai ro chu hei hi ama ani ti kha riaila ama hi salen khuwa Myanmar ani ti kha kan han sei nun le ani ye khati song kha he ruang an thia chua chungchang kan thlir ho theite ani e